Talagang price na tapno kas tagat mo amman dagitay listeners wenno viewers tayo iti kabangibang nga lugar. Talaga nga kwenta sir ko ano kan kumpleto amin ti Masilyana kada placer. Dagiti amin ti kumpleto nga kagamitan natin try. 230. 230 DJ damot. Kumpleto amin diyan. Dapay dati kung kunatang handbrake. Placer iti side inside. Ken silaw iti sango. Ken stoplight. Dapat diyan. Pero puwera iti kunya ti makina. Dati lang ang trike iti kasjay nga presyo lang niya. Ti talaga sagad na dayan. No depende men no da ordinary no awan. Way kasano di ordinary no ka dati awan iti accessories na dagiti silaw na kuma o wala ang tinay kabel mo lang di ket pintor ken masilya. Nalalaka pang 200 diyan. Pang 200. Ay so dayta kakabsat iti face to face nga panakitungtong ko daytoy aramid iti track ditoy ayan mi nga Santa Isabel Norte. Ilagan City, Isabela. Ket no kayat yung tawagan iti page na iti number na kakabsat kin gagayem i-search nyo lang iti Junel Car iti number na kakabsat iti cellphone na 0953704364 kakabsat kin gagayem so dayta iti number na so daytoy kung makakabsat kin gagayem o daytoy iti number na so intayo pa dyan